Good to be agus tas ná different Kerry machine gan na rudient get Peter Keane on the mo Ross Comoin tá hans tóca go má le lingus ra ge Shane Ryan sa chúl agus tá Jack Sherwood net isteach go má Marlon Chully a bheachta sa na stracha ha go chéan chlas tra immer again Captain Paul Murphy agus get Tom O'Sullivan agus a lá na parke a bheith súlihúinte Kerry díra tróna Cuireach dá muile go fisiciúil Jack Barry agus Stephen O'Connor a gcuine bhío Ryan seachnaí a hin bheith sé Bert Máte chló eile a chuir a gáil ár parke. Seanna sé ceann na dosathe agus an lábhanúcht na fachtaige chusantóirí fud fad na tíre. Tá David Clifford an eiste cúpla seachtain agus crá sé féin agus Tammy Walsh dúas san éir do chusantóirí bhío. Ina chuine sin cúig arú tá diantaige James Horn, tá Rob Henley mar homplastig in áit David Clark atá gorta agus tá Keith Higgins agus Donald Vaughan leis seánthas na cúlaige. Tá Lee Keegan ráthe chuma, seo an céadú cluthe ige siúd de hínse bhío agus a frontanas, súlaigh i madra cheanna sé. Cuireann cinú nach cinnte tróna. Mar a dúrach bhí Matthew Rowan agus éad nó sé doch lít a dráilí gúine Chirí. Agus na tosa sé Diarmuid O'Connor captain na fórne, sé Jason Doherty teh leis an príomhscórálaí agus tá Kevin McLaughlin na gimitás chuma, sé an chiadhá riamh ag James Carr a tosnúáibh sutra. Árán na bhíon a dúis. Well, a bhí ní bhíon in éí ach seall, beidir go dálách sé tróna na bíisiúráiltacha. Sé Fergal Kelly ó Longford réiteoir an lei inniuh agus Kerry's Mayo a tuair deige de chéile lábra ábhar scúbach cearcailóir tá Kerryach am hánta éadán me Geralt agus an rudgráidir a caintear tá taí is bailach ar bhío nó i gceimíor bheith caiúnt ach an caiiseáis idir na daine se lá na parke má bhún Mayo a bhfuil sé andóibh deire chuir leis an Gortasan. Is tólam go bhfuil, is tólam go gaithe Kerry ar a leid Dahad fan géad an sellh bhcht an tím per lá na park agus dá néanaach sé é sin an óbhstólam héana a bhríonn go móthach Kerry leis na tosathe a coach. Dhéon éad nó sé racan lá dearnach sa bheith sé dachar dóibh. Agus bhí roiir leiscin ar Lee Keegan agus ar Seán sé agus began casan ar aus tá chéisiún fachtga Seán sé leis stigdas na cosantóirí. Bhuaite go deasca Tommy Walsh stig agus tá Walsh leis a dhéanamh díomhála go na strathe. Ja, agus just a féchant ar an sunna stig an náirtatha ige ha sé chóard láidir agus an luas bheith sé dachar de bhío é sin a chlí agus Keegan is tólam atá ar an sun ó hús a chléthe. Le héad a bhíiste airigh an bhersa gachéan chluthe strathe agus seo an tochta ceann tosnaige de Chirí ag an am chéan na bhíse le ollscoil chorcaí bhódar an Sigerson chomá is dachar an dáráig ar astal. Is dachar a cha sé gimmert nó tá le stocha agus go muíach agus a puint anna henahas agus den indíine darúdar sin le an tú bhain tainehhasteach ag caiidir bhríon ha sé frismeachta tréálas cluí gimmert. Ceann san buirteige éad nó sé agus se chun Keegan inis mar is go nach lína lechúil bhuió bheith fad an dúirin go méidist ar an únsaí go rialta Kevin McLaughlin gáchúil an láidir na gáchúil agus gá féinte go dain hain agus inéamaiste héadí Cillian O'Connor beag brú ar Jason Doherty tróna príomh néascrin na fórne go dtí se le cúig féintas fithe ach beag go chéan chic sé ar tácht agus sé deisian is an imirtecha plú chosan tige Kerry an Doherty grás a trácht ar an son ceann cuireach léige mátá. Ja, agus simúl Tom O'Sullivan an dagan atá leanúnt Kevin McLaughlin gan dát fearadaimsig gábháide gona muoineachán an tacna se caite so an ról san ar Tom O'Sullivan an óbh. Jack Sherwood chofad le Peter Crowley Rís brúma ge muo a bhd suas ben bark dar a máinen fálam na céirde ach tá go leor déanta geisiúda hawlaíon mór an Chnáte chin tú ar na críomh se fear a bhí gortaid ar na dúiscí go am na seach na Kevin McCarthy fear cíle chomín sa háiris meid fich se na chotantóir úntacht a chiaíonn san tamil de bhlianta hin ní seo Connor ceann seolt teachad ó Tommy Walsh se sin agus ní mór ná go beideach ó mó ar Rob Henley an son. Ja, an tá darag leis an bóta san Diarmuid O'Connor déirigh an caiide chur stachadí Tommy Walsh, Chris Barrett a ha bharcálan san istigh bhríon agus an buntáiste san éire haige Tommy Walsh. Se ní léon áras tá Clifford agus Tommy Walsh tá buntáiste ó hebh íirdecha agus súnteach ghfuil ceann seoltaisteach
Hannah Heineke ord in the draw. Ja, agus is tólam go cheartómh an tactic sunna úsáid in ómh mar chuann tú isteach fad é tá sé dachar an son caiig Mayo tacht amach leis an gad fiúáin má bhrisin sé istigh agus is féad leat cruní sfear chur chósaí. Hannah Coyoga bhí fachta gan versa sna claí rimisha. Chláicheann is dadíomh son ó bheascáin de chicanna séra, chicanna chuigvéidir a stad agus cic sleasa únta gháin. Ceann sa tite Garrett Bader. David Clark Gorte gan out agus Rob Henley. Ik gimmert sa choelen in eentje aan patoon son de kennis te heen koppel blinden heen. Ik geel en gekeken krijg Shagun in is. Mayo is een Ferno James Carr. Had ik gezegd maar hoe die nog aan der nog onderdriebig had hem al getast uit een keer door. No Shea. Kerry maat stoppen gewoon les de roer. Dat gaf haar Jack Barry en son. McLaughlin is steek. Wie Bert. Hier gaan testen son. Ja, bhí son bog go má stólam héin go raibh Tom Sullivan chuir sé dorn leis an gad. Nadidir an raibh éon rudón ní naca an chalís ar haring sé siar I gansaí Bader gur dhéanann son sa deiribhríon. Ní raibh mór an I gceist an son. Kevin McLaughlin. Vannacht de steek. Agus sin an countras na an dear an bult an son. Again, Darty, if he's the kind of a these are she kicking the Sarah, ach no who. Ach ní mór na go good name, the council nurse draft. Drochion carte sin. Shagun Kerry in ish gan ein víler he. The kick on the Kaidish Dachansa. McCarthy the end of Goma Keith Higgins Kurage or the Reishtach a Reishtach Henley ach the inch and Mädchen good dealer fat. Ja, die Goma Henley Chichadard Kurst Meestach agus é dianta go maach a rís Kerry a lorach Tommy Welch an sprucastig. Shagun Keegan. Gaiske carte shahe immert dat groente kiet bouten. Tjente gen lehedi Keith Higgins Gominixen Gomadov. Marshin bra soccer. Lehed na parke. A Roussaartig agus Paddy Durkin en so. Prabernig. Oversposh punt te maken. Immel na broige could have added a Shagun and Fermoonish. Fer Orda. Die hebben de Gadesico tradition so. Well, een puntje talking some Kerkelorde got further bowling. Ach, niet de weinig kloosje gleich stuk van nou hoort dat. Schläge dierig Ras enig in James Carr no tal en bouten son en slie chushe lastig de goele Kerry agus Fergal bowling gan out voor Kerry Fuinton la dernach gan muine gaan togen te score. Als een Shane om het katten zo. Agus is Tan Brew achor ige tussen vio. Goele he agus de gas en Stephen O'Brien lachasi Kerry. O'Sullivan het techt maak aan een goed poort de geschillen de pelle een loos de derde twee gaan dood en ga het punt toch geschier er no Shea. Rish Koimert jas Lee Keegan de family roer get Donald Van agus tosje lastig chancer voorde sorry Shane Ryan force on the weg maar gloosjacht mata wordt de sheer so get Darren Cohen Jimmy O'Connor Keegan Council wordt ach wel beter met je force on agus ta agus Bentine en molle Shane Ryan asiki gemaakt achter Erik sé a chumas mar choolbair fé ronsa. Anna Havalent son ige sé Marine agus an cúise smógahfuil sé for an Kerry stolam hénig hón choláder san éir agus dhéon sé nótála leis an gad Artson. Tommy Walsh, chun céine ríist Harrison. Jackar in live shot Ianamar Walchuk san fellin nach lachiige. McCarthy, buit isteachige cuma bhair gaunsan an cúile. Ele buachtain agus tá patún a bhfuil tána dóg sé tomátá sug Drummondson ag David Clifford. Ja, Chris Barrett is stolam an cinnig cartón réitóir an bóta son nach dain sér an son de bhuió. Shagun Harrison in a bhrihún sí. Ní mór an chans bhfuil chuir sé brúáir hen son ar Jason Doherty. Ach de chuir sé chun céinar Paul Murphy. Well, bhí son ábhar lubernach agus ábhar ard get Jimmy O'Connor.
Bhí stóil amach bhí roiirce gar an gad bhí bhís an chaid is doch chaise amachtar I gcóir na caide agus nídóil an go raon droch ar tú é seo bhríon. Nis bhí seansa gé Mayo chúil Tony bhahan éalaisteach ach gan éon bhíle amach Shane Ryan agus dhéon sé méid bhí tastáil. Ja, dhéon sé go maithe agus carta bhí bruntar Diarmid O'Connor na dheog san a bhríon ach cíimiad an son ar a bhfuil sé an pulla. Ní raibh mór an san a bhríon. Beidir go raibh ar lámh heas ar a chróm an raibh. Well, thucann si leis a réiteoir an son. Ní é sin nach é seo cuaptaíonn Mayo agus carta bhí feachta luaige agus anna lua. Agus cai sé siúta is a bheith cuaramach. Sin puint an taobh. Spiog fiisce ag an bharsa don bell go díosa. Ja, agus pe gae a hán a bhríon na stóil an bhfuil sé takeúla Kerry sa chéad le agus caiisiad na caiid na son caiisiad a gicáilisteach fada ach beidir níos crinne. Iad a hós. Iad a hós níos fearr dolisteach agus snéan ród agus snéan cúis nachfuil mór an fiisce ag an de Clifford. Uint a beidir má andra dír ceann ardachar isteach gur fusa bheith immer te gcuine do gae sa tléis nach caffar cóirléise chuir Thomas Sullivan an sa. Agus ahrú sealadach sé fear na gaelteach do Brianna Bugley a bheith takeíoch an páirce. Idir an Dálaí fear na bhairí Sherwood. Gavin Crowley takeíoch a géine chomá. Nis tá san méir a bhréach chortha, tóca lár na páirce a Gerúáin. Rahí Clihánach leis, Paddy Durkin ó bhistealaigh chusláán a bharraig. Scaoilte féig é siúta san alíonta, tá siad a liúnig sa testán haúil ha Mayoch an cín. Ja, choríis hána sé sin ó botún is docha Gavin Crowley díoch sé suas, ní ra bhéna boga I dus é Kerry agus nuair chuig sé tras in the park an son anna sciúba ó Matthew Ruáin chun Mayo chur glúiseach chun cín. Anna archan pointí sé Durkin tá sé léire ag le tamil mad a bhíonn an bhuasan, tóca go deasca Diarmid O'Connor agus gan bhfuil Stephen O'Brien a héir an sa. Nis tá cúpla cais céime sanach tá sé cecolóir Kevin McCarthy ach slice siirge Keith Higgins agus an sonige well Chris Barrett ach bhí son ábhar mí rócrach. Ní gona go méid muinte chiirí ó hásta sin. Ní bheith ach sa chosint agus féchan is ar an luas agus é de tacht amach. Lee Keegan. Boland agus siúd chud amach an son ag Paul Murphy agus iscama ag Murphy cad a bhír bunige. Ja, cíhe sé cartan sa bhríon is dul an bhí sé bugáinín déanach leis sin. Captain Kerry ón rábhór agus mar dúr go chéanach bhfuil sa tasna aige. Ní hen fear a siúr do muthe ach tá 6 pún cúil agus sciúil. Ja, agus cluí mór a deag náimrín sé go má Tom Sullivan take harnas ar a barc a bhríon in is de Kerry a cúlthe Kerry tacht amach cai sé de bheith bhad níos cuaramí ar I mún sellibh. 6 mún níl beagla chuin ar a rágan nó go méid Thomas Sullivan gafa cho fada leis. Baisteúchail ceann críanna ar ghuailí ógan son, ní a bheith damachar. Ceachtar fad aige. Mar sin. Kick-séireann sa do Mayo agus Fergal Boland fáilt na pelle le hacha bhór a bhíonn sé gimirteach as an dúiríne ó chúchas cuman mór agus counter mór amán íochta I Mayo. Keegan. Léir chluithí imrithe go dtí seo ach an cuaram is trimme go dtí seo ar a gab na sathadéiring inniuh agus é dhéchant le Seán ó sé. Siúmas ó sé. Trasta go dtí Diarmid O'Connor nis. Gan a chainge bháiniste go méle chúil, go leor spáisio sa chóir amach. Keith Higgins, éileisteach an anas, agus Seán ó sé, a cosint an chúil de Kerry, ach tá Ruáin a fuair cúil a tráilí, paint an báutasa, tá an fersa go má a déanamh ruthir. A se na hapa gur fad a bhríon Ruáin, ní féad leat Sullivan tá agus cíimiad an son animar to get Mayo an báutasan ó Keith Higgins, Tomán chun cín isteach sa spás agus Ruáin. Níl sé de fág an déanais tí go bhríon ha sé de glorab na rathe. Aní a phríocht is doch an stíle ag Kerry agus ag Mayo sos go dísa. Agus mar dúir mar duine Ruáin ruthir achas an goman chéanna a héana agus éad nó sé ón mréochbhí
agus tuigeann siad immer te chéile agus fannig duine hir. Cháinne mo Diego scoráil Kerry, beidir go gcuideach Clifford sin in na cheart. Take lasmud an gosint. Fós an mar Hans, Gavin Crowley agus Boyd in nádathe go hálainn geistige agus diantaige patantaige. Ja, agus bhíidir a lorg an báde cúpla nómetra imis san is stocha Stephen O'Brien dhéach sé puinte hógan bhí sé lorg an báde an Saharís Clifford dhéach sé an puinte hógan den tá leis an son ach anna chríoch imil na broige cruig ísel mar ba cheartta dhéanamh ní a bhéon feall an son. Agus cuioine bheasa hasamh an dorn an son gan éon chuine le pastan tuairtsan ach nach bra mar a chríoch na Crowley é sin. Agus is stála mar bhíon bhí sé tastáil mar bhí Mayo an uachtar le roiint nómantí in nua so bhí an báda san an a háchtach. Tommy Walsh, bud sé buirteige skipper ónach lechan san aige Chris Barrett. Stochan ar a bhéin leistige Rob Henley ar a gúil ach tá an chluthe ina bheithe gceartan is bhí sé go rimis a gúil ach buine sé sin dúiseach deile as Mayo. Blúide das gradíochta aige Kerry. Ross chan céine is Graham O'Sullivan fear fíosig na dromod. Tá ceann caiilteige. Ja, mi ar Graham O'Sullivan dhéann sé díthall bhua úntach an son achas stocha hit sé idir gá stól nadidir sé cheart na passahuirt muig nó tamáin chun cín agus níon sé an dárod. Peinte bháin mar sin de bhar na atara chead an imodíag agus begáin lena chuis caiite sa chiad le. Trasta chopad le Keith Higgins agus Kerry agus Loirva i titim siúra chu Jack Barry Samuel Golor a fannacht thuas féin bart mar gur bánha éad nó sé nis Poland. Anna bhidúil mar rahí McLaughlin bhfuil san búirte ábhar fadaige. Ceann san mithe fóríle san. Agus cháil ar óid agus is tócha. Well, David Clifford is beag fiske aige ach íon sé anna bhartíoch leis mé gáin teileh. Ja, imróir eisceach dúlas tócha ar lí sé seo is féad leis hanna skillnar fad aige ar i asóg ar chitóg lena láva ach Kerry amacht is tócha se de lorg an kick amacht tapig ó hús a chléibhríon. Nes se chun Diarmuid O'Connor os na gail. Búteach an cíige ach a dul de Clifford é sin a bhuachtaid McCarthy. Brendan Harrison, overbug Rove and son and Arida Kato massive got their hell of a dershiad Axayinshe and Fella Hossant Tiager Hugolornson. Ja, sir, chusant or an farsa Brendan Harrison ach an bóta son lag sé lábhar an gad ar a dalamh agus Clifford a chur brewer agus Hása gom son miona haige Peter Keane agus an luch banistíocht is cumló cécho más a hantu mar imór. Muna bhain tú sásta norbor a churisteach ní bheitú tosnú ach sinné íon Clifford an bóta son brúchar Harrison agus puinte eile Kerry dá bhar. Well, sinné Corn an sáile buchtint náidir nach de bhí na mórta lá na máthair agus stochan nach aindí bháil armánachtaí a cheola I drón na máthair go léir iad súdal fad a bhína a gobar G beo ga ché an dánach agus bíte túd sa bhaile mo ná céile agus máthirlacha bunig í súpas. Nis cosíocht jasansáige carach búte siach á fad an sáige le Durcan a rís McLaughlin istíg Tom O'Sullivan á dhéchant leis ómansa agus Sean O'Shea a dal siar an son agus a rís bhí McLaughlin a rás isteach. Shane Ryan annach nócht na neomtí luha. Ja, ach déanta go maithaige ach ní mála an slí go bhfuil Sean Shea cho fad a siar tá sé leanúnt cígan an lár fad agus rud a chéalaí náfuil sé na tusa anna clistó bhuió. Paul Murphy, Count Stewart Joe Tommy Walsh aige. Jack Barry. Clifford and Tace Congriach an gúlach tá Roican na coilíonn sa aige Círiach Count a chráig deacrachtaí de Henley. Clifford ar imrisha. Stephen O'Brien a lorg last year da agus sin ebrethe go hall in a hen agus Tommy Walsh Cohiscan down the Asseton. Ja, a ha man a hóca le Tommy Walsh is tólam ha sé déanamh na cinethe cartan lár fad agus anna bhain son coimert idir a héin agus Clifford agus sár faointe Clifford. Mar sin lebelig díirecht tríd a géad le agus cool sa bhreise Kerry seachs mar a gé Mayo. Schultemach Henley, it's all on the park.
Ceathair a géirí an áard agus an bhí sé feachta géin gíoríoch an fearr a ganar i dalamh Paul Murphy. Buca amach ónad mar lán tá suí atá Tommy Walteach sin ceann lecht go leor an son chun a bhíornaín sint. Ja, bhí Kevin McCarthy stígus tólam go raibh sé lura cad ardmhaig ach drocheann ó Tommy Walsh a chá sé I tuairt annachad imróí isteach san immert tóch ar bhíon agus sin é an rólatha I gcéin éis le Kerry. James Horton roint chluichí ceannis cailteige mar bhainisteoir an tarna tréimhse gan dát am na fórne agus go leor an Mayo a snú go mór lena méid a dhéana siad sa chraibh am líana. Dorcanach Stephen O'Brien a chur íochail ar casa siar a ríist. Higgins inis. An tá leis an son. Fachtaige Lee Keegan. Sean O'Shea agus Kevin McCarthy. I cimimeáid leis. Jeremy O'Connor inis. Anna Jacker éon órlach spáis a bhaintteach mar bhaintú búte treibhlis a dóibh líne. Nis búte seanach a bhad le Darren Cohen. Ile anna chéar ar fad agus bhfuil sun leistigh den gúile díreach lasmó. Ja, chin Peter Crowley an a bheit an bouta son is tólam mach sé ar a tuairt dreis cabhrach is tócha agus an brúchar sé ar Cohen beidir gur chuir sé dá bhfuil a beáine. Se bhí cónig immert sa chraibh de bhí ó 2003 ach diimi sin son don ar na feig roint blianta agus é tucha ar naisige James Horton im líana gan dút go leor le fiile fós tá Andy Moran ina mínte trónacha. Colin Boyle rointas sa Shannon Dooley Stephen Cohen tá sé ann. Má bhí an gá leis. Nis Fergal Bolin agus tá an aire ábharscailtean sa an trosa ceart go leor. Cohen trasta na parkin sa. Jason Doherty. Chinlook an aana bhí Paul Murphy ar. Doherty a chur héin chun talún an son. Ja, déanta nótála ge Paul Murphy agus tá sé chód táchtach de Kerry an fearr son an rólatha immert a géim líana imróir anna cliste ar fad agus níl sé amach an cín chomór beidir sa bhí sé inig. Búteisteach an son déanta go maithe Harrison an fearrma fachtaige ar David Clifford. James Carnish. Tá siileh gháileá achas ar na clíháin. Tá Lorna Park íte agus docht engan ag cosantóirí Kerry fé láthir. Dorcan a feitheamh le rúthar tá Bolin gafa leistigh do. Johnny Vaughan a mú ar a clíháin. Fearr líoch I gcorcaig agus bhfuil numar go pointe sa méid sin ige. Tá Kerry ligan dó bheith immert ar na clíháinach gan feic a chéile leistigh. Ja, sé an clúdach an spás sa lár agus an son sé seán fearr sé de déir go fiúcha amach na tusa agus é bucht an golóir sellh de Kerry an sunnistig. Se a héanagus Clifford nis á leistigh den líne chuig bhéidir stahad takeíocht na nis cecolóra Jack Barry. Fána siút ceann tapig a hógant. Clifford ag éilmh na caide. Ach tá Fergal Kelly an réitor bhaisne Clifford agus is léig bhfuil scúil ceartar seilbheith nóthú sa chluiche sa. Gan dát is ar a barc seo a dhéann sé an gaisce sin fé ís an sunsach le ceannis a gcuine chuide ceir ag le ceannis na maniúr gháibh líana hin. Agus deis an son is go Sean O'Shea. Ceann sa búte áirdige ach curtha ar hebh na láimh deise. Let me choose goed te horen getaan door de Lena. It's just a brand newer James Horton and sure is keen to go will shape biogan in bor if we made the thought Torlu sheer on chin talk tree kicking a Sarah score all a Gael Jaku a Kamala shin tashi Kurimpi ar Lee Keegan Tamon Kuntusi mar Luke she Vincent Troxer kun Shay Mayo kun O'Shea her Aaron Cus sheer on chin. Came an air glash. Tamsha Brashley did I never really catch come in air. Will she Tachtachar galore ar imimeóirí bhuio an chiad I ghlaic a bhrisise a tá léirí Dorcan cúpla bouta agus a tepper an luas a úsáid chun I chéile córacha chur dó. Ja, agus sin ráta ebre agus mion is tócha bhríon ó imróí Kerry cínú an son méid imróí ha hiaracha has de gobar anna chróige clúdach an spás. Deacrachta ige Mayo an agus a ríist
Mar a Harlig san únsaí déarnach san. Shellid Gaelte Crowley-ish. A Ross was Van Barkach tan fell short the fada. It's all Clifford. Nish. Brendan Harrison mar Holodra again. Takaichtensa o Kevin McCarthy. Boat to Sheeransa. You vet now Peter Crowley to it fair faint. Better get in Shan Trussa. Agus a race seeking in ish. A churt seal fen Draston a Rob Henley. Boat you can get Durkin. McLaughlin a tacht. I can see a Prabba. Da Wackling and son. Yeah, Tom Sullivan, the Coranachid Brewer, McLaughlin, agus Simúl in ish, Tom Sullivan and Far, a gain and roll son the Kerry le DNE, agus Mark Gall is stocha an Tays Dain Cherry egan Brasúrach, Dian of Gama, Kevin McLaughlin and Ov. Nish, an NFL Fergal Kelly Lishan Sauce, the Lishan Gig Schlassen son. Stonum Gramartian at Agus, ta Pell the Cavanor, Agus, Kimi Jack Barry, agus Ed no Shanish, Bert Woolley Fir. Boetige Vervreeg bij. Kicks er lesh Boetige. Maar het is toch wel heel mooi. Sean O'Shea, Hugh New, point out het aan hone. Ja, stolem he, agus stolem Kerry, Choma, die have Goma team for Lorna Park, Ashida Brewer, Ruan, agus Ed O'Shea, Neil and Erickson, Fishke, Gendor, Vestoch, Lee. Short stachige Alstan na bíanach ábhíl sa seachtaíomh anna feasa se sin agus tá ruhansa get dartaí mas féiles an bhróig a chaimh leis a gceansa tá an peinte tócaige agus déna hiúrstoch an cinnig ceart. Ja, agus anna charisteach ó éad nó sé chun i cheartúirt cínún sanna sellh buirte agus na rathathe tacht ar luas agus sin puinte má bhí sé faoi bhrúige Kerry agus anna faoin tóg Jason Doherty. Pinte a hásóid feartha buinte fé isligach Ray Kelly ach ó bhío sethe níl Ray ar fóna bh láthar na huaire ach tá déanach go sé feidir seo dar a máin fearile ná lúmar Preen sa chláir go dtí seo ach tá Stephen O'Brien puinteachige gafar tríthe díireh sa chúrna ceann cinne de líontán bhío anna bháide agus anna glúiseach. Anna bhádach níl sé sásta na puintí ógan de bhríon hasise le glórug na bádí ach luas díomhar aige Stephen O'Brien am chótóca leis an bharsa an líana ag gimmart nó tal ar fad sáchríoch aige ní a bhéon seansan éachar aige Henley an bótasan. Agus suhaintteach leis bhí ról táchtacha dearmáin hen sa glúiseacht agus sa chúl son agus bhí sé a heistríomh ar chiirí grod go maithe a géimsiún a gúil méid sin ráite sícín na stóilin bhí feachtacha riimi seo mar bhfuil dul amóram agus ráicheann na nniuh agus an dá ar an chead chúl agus 8 puint an taobh géaltecha ach gan hen chuma rómhóra ar James Horn nach is toch go bhis go maithe na bachéan chasúlacht idir chluhan le inniuh agus a méid a hála drá líomh tá aimseir ar a géadú síos anna dhé friúil ach ní bheith sé sásta go bhfuil na cúil sin an ggéile Ed nó sé tucach an cíneige agus anna bhlocáil géanta san aige Sean O'Shea ar an iirecht san. Ja, agus láir míad a gcónaí ar na scórna raim sin Sean O'Shea na kickan on Dave Lee na ondalamh ach duine sé obair na gapal chomá an fearsa agus cíimír an son blacáil den scóréad nó sé agus é gobar fíorchruig an nó beidir nach bhfuil sé chomór i meas na tosaach é gobar anna chruig timp Lárna Parke. Well, sin son an feras mó a bhfuil caint a dhéanamh ar a gúsaí peilestocha le cúpla mí an nuas ach tá Rob Henley take amachchan sa dá scéil bhí David Clark animathe ar a glár ach níl sé ar fáilt agus tá Michael Schlingerman fear gur garamánach é ahir fear chnic le minúrin sa minúr bhío cúpla bliana tá sé siúd ar i mínte có seoltaisteach lascáilta gunne na cíthe ag Henley agus ábhríon beag ar chléin san ach léiríonn sé sin a chiic sin neart na cíthe. Ja, stólam é bhríon stólam tuair beag an gréason ag taú le muo sa dara le agus níl éon dóach gur buntáiste ach Kerry níl sé de chuiristeach caidan na fada crín suas go dtí sa má chaint siad ceanna bháin i gceart beag dain sérón. Méid sin ráite ní locht ófá gá chúil sa chéad seachtneom de sfethe. Thomas Sullivan.
Búirt te trastan sa Joe Clifford. Fáil a bhúil na seile bheith gé Mayo ach ar chlár a scór tá siad chun Derrick. Sé má bhfuil bhí mar an mulla Seán O'Shea san ní raibh hain ach an sort céanna ebre a dhéanamh ige éidean an son ach an réiteoirí dul isteach go dtíon muir cúil rudéigint breite ige fear a chóta bháin. Ja, cheappas gur dá a cúige sin a bhrion ach ní dólam go bhfuil seach na thuirt. Se cinna dianta agus i chic amach tóca Diarmid O'Connor mar spruc agus bhfuil sé búirt ige tá agus Bert Ciríoch fácan na jaoig ige nis tá Boland ar heh bháin a fihim le pas gafan tróil a nis agus má réint peinte a beisiad sásta mar is tána go léirigh sé sin aspa beidir taithí immer te chéile. Isteach go dtí Keegan búilte áard aige agus an réibrethe a gceann san neidir dúgfáil am an san bhí seacht chuir chúil ach an ruairí Boland ní a bheith ruair bhí testáil ó Diarmid O'Connor. Ja, thucan leat an san a bhrion is stálam cinna mí cheartas ach annach méthar stréin is neidir an sin an carúnún cúigú ceann méthar stréin cúigú ceann. An gwe láder há sé dachar scóráil ní léon dalt na lesan ach cosint anna bhathó Kerry sos go dísa. Agus bhí Rakinson ar Tommy Griffin mór an daoine a móla an is sin as a bhfuil dianta ige. Nis mar sin Boland an báidúir tucha amach. Tá sé naon an sa agus tá peinte tóca ige ar raibh sé ceart aige túirt bheith chúl. Annach chad isteach beidir is tólam Gamach Kerry san unad cían is dóm gomach sé amachta gur báda ach ní a bhéna leistigh go on sin cinna ceart ach sin rain an bótas an mahananta chun tacht cáúr éigeanta gáilt ar an gad. Well, ar a líad bhog sé amach é níos sa hia agus bhí deachreachtaí ige leis an ilinn an son ach tá mhuión is sé feabhsú le raint nómtaí nuas agus seachún Chris Barrett éad nó sé mar as gomach sna chluithí sa hamlíana tá tionnach aige ar chósaí. Trasta go dtí Durcan, nis cíimiad an meise ob the gáil thar Stephen O'Brien. Níor thug sé fé ag gart. Matthew Ruan ábhar níos ciúine tá an hóna. Tá faoile chamán agus tá rathí gafa leistigh Jason Doherty agus breit aige Jack Sherwood seo chun Ruan. Far mór láidir bhín sé fellán teúil. Búirte siar go dtína lehénig mar nach bhfuil Lee Keegan. Féine nó go dtucaigh Bearna Carr pas deas cos aige siúd agus búirte go maiiste aige captaíon na fórne ach ar éist iad dábhrú amach. Leistis techt ar a neasógan sa díring. Cai go bhfuil an ghéas an anna láidir a bhrion mar bheitfad an túram go bheith dís tuairtfaí pointe an son. Ní leon áras féach cuoinnig aber ní le Clifford fáca thuasca Kerry an chuidir ar fad hir a cosint. Nis beidh go bheith neart O'Shea a chosclóch Bearna. Tommy Walsh an son agus ascalach go maithaige éidean O'Shea ach gan aon gorán aige Walsh. Té go raibh teanga bháil áirithe ann na hawl ófa. A rís Bearna stráice mór talún. Is tuig an aice le cúil Chiaríoch ní féad le Mayo an fear ceart a chuir a glúiseach sa steach chun teachta dír ar a Dalafson. Trasta go dtí Doherty. Mark tóca aige siúd. Agus a thuircha cadéar fáin iste cuasaí. Yeah, tá an gcuéisáach láidir mar luúin si bhs féileh na bratacha eáil an seo ar an taobhlína a boga agus tá Peter Keane ará le Kerry fannacht siar an sin agus iad a chumad amach ar na glíán. Stechan soile tarn agus well, í cadach a bheistigh sa cheanóid ó chic sair agus tá stáilim James Neacha Diarmid O'Connor gortainn sa bhí sé cróga go leor dul isteach ach tá sé éidir na hasamh fear bhaile an tubair Tóir i sethe ó luúan go híine eile dóir óg de bliana fé ró Diarmid O'Connor agus chuir mar ghólagus ar an isbheith na chaptaíonn don grúsa a gaham na blianasa. Tianta go maithaige Sherwood. Lecholaí do an ná beidir i dtíar fá bhecha Jack Sherwood
Dála Peter Crowley beidir dearch daine. Steachtaí Clifford. Slí dianta ag go hain go hádan ar fad agus tá sé curtha chléin ó háca I dhéanana an cinenne. Agus tá gléite mar sin thuúla tehaigh. Saclam nach chuir sin ceann san háir sa drasnáin. Ja, a rís cad fada isteachgadí Clifford agus é prabha san éir agus é buirte cúpla bót in Isar Harrison Martin. Ní rovinnig a Harlín sé sin a bhíon nar a bhín sé. Well, bhí right, ní a bhéna chur breúir, níor legach paraméidir agus é ingníomh na cicála mar a dtíar fá. Ja, mar éana de stólam níos mó fear siar aige Kerry nuair a sé cosint Mayo imeacht fearr agus tá Barní is stigán a bhríon má bhain sé sellbh. Well, darna máin in ceap sé greibh dianta san aige ach de bhí beag sa drámhan san. Mar sin chéad a faointe de bharna atar agus chánach ad cainte dianta going ar an ngléis sin neidir a méid Peter Keane sásta eile héitim de araspáir a bheith có. Neomt agus 10 second agus pe méid a curfar le sin. Le dul sa chéad le. Agus a ríist. Muid a dul díana ar a gig sleasa tróna. Má hen tú Harris sé lína bán is stólam neidir é sin an cúis is stólam chu sé isteach ar a bar Harris sé lína bán agus cha sé fan é chahabh an áir de sin an rial ní rovinnig I chiimi dé. Sinné dtír a agus tá sé tálathe bheith ó tróna. Fachta aige é nó sé tríú mat an cútih gortathe fógarthe. Tony Vahan a ráschan cín agus well má tá réiteúla bheith buin seasamach be carta ba dhéileann sa. Ja, agus chu sé isteach lena chomán an bótas an agus stólam an carta an réiteúir carta buí de Diarmaid O'Connor. Se ferile bhílis na milliún san chavílis a sédíag agus seachtíag. Agus fágan san an bheirt Diarmaid O'Connor duine gachta efer charta I buin is agus well mar a dúirt má bhíon réiteúla bheith buin seasamach. Cha sé an carta buí a thuairt agus tá Rob Henley takear níos ní leon chans féin spéir a thabhlófa go gháinnig sa an trasnáin nach beidir go níanach sé breagadúir díam. Sin teanga bháil bhí tastáú ag tá don chur le sin a ríist agus tá ceansan chur a Harris a trasnáin ach a bhfuil a raibh sé a ríist sa chearnóig. Seaní léon féinte fachtan san a gé muoch an dá a has sin tála bheith ó bhfuil ligige began san éir a lína lán chuig Kerry. Stólam sa go bhfuil beganín agus níl Mayo I cicáil caidan na fada isteach beidir go bhfuil túchar na gaotha bechúis le sin a bhríon ach sa dara le má churn siad caidan na fada isteach is stólam há ligige beag beidir. Ach bhí sé na cainte aber lína lán chúil de gná is sa mutha bheidir gimmert. Ja, Peter Crowley dá chuman I gibhar is sé Jack Sherwood an rud céine nar a bhísant fichant ar sa chréibh nurig bhí sé gimmert a gibhar is sé agus Graham O'Sullivan is stólam bear leis a bheits a lína le chúil so is tócha duann siad cosint mar réanad níos mó ná fearr ar. Se chun Jack Barry a ráschan cín buirte siúgadí Tom O'Sullivan aige. Ríis tá naide anna scoitiiste agus McCarthy well obair Vahanson ag Matthew Ruan ach bechartí meach an scóran agus kick na kitke deir ag Jack Barry seans eile licile so agus má tá an passa crín rudná feil tucha ag Graham O'Sullivan nach bhís nó sé deir teachta chead McLaughlin agus tá sé cohanis seo chun inis Vahan buirte Anna Hogarth an Dubhlín aige agus is beagíach Darren Coney ina bhí sin. Nach batlam nar thug Tom O'Sullivan faointe hénig an son ar a chiatóg nar a bhíon deisige. Pass cosige Peter Crowley, nár of Harmola Berta. Durkin in a Sherwood a feh leis. Léon scór déanach an sa de bhío. Durkin a rééis plucáil den Scott Stephen O'Brien an Trusson agus Graham Scruggle berthe ag Darren Cohen Eric chéile córic agus tá réiteoir chun dul am an cainte le siút. Ja, sarv leáil an son Stephen O'Brien
Ráta ebre, bhí sé seo ardach, ní dólam go raibh sé chó hanis son a bhríon. Sin tá carta bí fachtaige ach Stephen O'Brien agus chuilce mar Seán O'Shea ní roiada hin agus a placáil íireachta eile. Tá líon le chúil le thosaigh is léir gur cuid a gúrame dul siar agus há sé díire cho táachta go bhríon chnice mar an Eric sa chréibh Kerry hí an na scíil an oscailte. Rud náfuil sé im léana. Well, tá cháúil chláirithe cos i chéadle ach gan pein den ní roiid fisce ag le héadí David Clifford trí chéile agus gan tar siúil an sa Tommy Walsh agus Lee Keegan a plé cuasaí le chéile Henley rá leis bailú leisisteach Lee Keegan mar dúirt an céadú bátaige imirt do bhío becónna go hiige Mayo sa tarn le bedna benist róbhí hásta le cuasaí mar a hasan siad an sa tá láir féintí fecht go cúcin gnéin féin an imirt simar hasan siad sa chláir ganis rein na hen dó tríge Kerry náid cúcin Mayo an lís chuig édáin agus chuig bríon táirs se gur maithagah tá na fórna mó ní dóilin go leon athú dianta ag Peter Keane ná béidir ag James Horn Dúm amach a bhríonn ha mí de fnacht le farháin agus Táimh le fé ceir teachtamach agus bine James O'Donoghue Rhainófa an gauch agus is é dar amóinhin atá a fágan na parke mar sin má bhí a dtíol go leor do lína lán chúla bhío agus Clifford agus Tommy Walsh a déanamh go más chéad letá James O'Donoghue le clíon is chomacha Gavin Crowley seoltasteach aige agus bhil sún chun san bhíon verticobis a dhéar an neartta úsáid ach stochan cinna ceartagan réiteir. Jaach simúl stocha gur láirdar ag leám agus Tommy Walsh dí léon dóach go háid sé an bót sanna ach gonúirt sé leis na himór éile caitheisteach cúpla caidáir tá buntáiste gom san éire Chris Barrett so be sé sin simúl an gíimiid níos mód a son. Nus mar sin chéad féintach an déirigh atá Mayo an sa agus iad a déirigh an chréibh sa bhuachtain géadúir a ghábhíil sa hen trí chréibh strathe tá buid go leis 16 bliain. Ach ní agan san ar agad gráidir an sa gomininic ach an megad a gomas an teaction a dhéanamh. Seotain iad sa daine a chaigean is fésa chuir a haspántas sa tarna le agus do an ánar a bhíon me glaclan go má bíon Mayo go má sé seán fear nua Thocraigh sé hénig go maith an son agus tá pointe anmhar a cára ag James Kerr. Ja, agus simúl ha sé sásta tuairt faoin sprucan is sa dar le bhríon an gcéad takeúlách anna faointe ag James Kerr an son de bhuió. Simúl tá an ile féinte atá fachtaige Mayo sa chléir se fachtó an immirtecha. Éon cheann bháint trícinn an immirtetá ag Kerry. Bhí se fachta lár na parcaige no sé is Lee Keegan Ambrose O'Donovan aráile hísan san na bhí coppaté ála bhíon leama go bhfuil Kerry bhfuil seánna sé a harangt siar ag Lee Keegan bhí mar na raibh ó sé go díal agus dul siar a cosint bhí léamh eile ag Ambrose O'Donovan ar sin Graham O'Sullivan inis se chun James O'Donoghue a rís ceann ádanis agus seo ceann sa bhar de Tommy Walsh Chris Barrett mátá cé bhéh sé leistíir do cosint bha. Ja, na chreidúnta Chris Barrett ach cíimiid há sé de lorach Tommy Walsh san éir ach sár chosint ó Barrett an bóta son agus tús anmhachar aige Mayo leis a dara le. Tá go daoine tá rion leis take amachchan sa Paul Murphy féhrú buirte ag Lee Keegan ar sin. Canach inge bháiniste go méle chuid sné a Glaclan agus ní tá ceartar fáide go tá Kerry ábhar colatocht na neomtí luatha don tarna leis seo. Ja, agus an fersan a bhrósach ar fad James Kerr pointe bháin fachtaige deis eile ige Sean Mark. Buirtisteach aige agus ceann álan ar fad Bá ceann aige siúd in nachar neomad chuile. Ja, iad an uachtar is tóch ar bhíon ílach tíú gan ómad imar aige nach iad an uachtar timppla a ghuiirte peochas suas na bisíocha agus an slúan is ag glúraigh an sábar go chócaigh. Se bhfuil díon Chris Barrett go maithan san as a chud éibre sin a dascar an pointe dearnach san ach bíon lucht takeíocht a bhíon so go láidir a gcónaí agus iad a ddíirigh an na grísa ceann le buirte ar Ruan ó sénis anna fas good Joe bud sé fanna go leor tá buirte stechan sa Kerr
Darren Cohen catch it painter a lead right week show agus tá taction get go show ach ní hard to on passing again in no shame. Yeah, past and sky into count on of us here and counts on these far reached. Ach James Carroll who 5 in sunny stake. Agus Peter Crowley of our goal on a flock all against Shane Ryan and Boutison and Ta Gurvulsha and Talesh Gurvulsha Hush. Kimi and son or a Hassencher Hitog, Bullenche, Cos Clay Shane Ryan, Anna Haval, Honey Cartorta, Darren Cohen and son, Le Puintach, two Splodrich again, Mayo Darala. Well, the lowest there, James, try and pass her douche on a fast good do again. No share, this kind of James Hornum, she played a douche Grev, James Carr, Eros, Citreno, Ali, De Kedin, Tam Kintigref, Nisa Varn, Aber Gadil, Le Rain Shachtani and Noos. Ach, Nickemer Oshin Gallen or Air the Running Old, Fair No Edavod, Shedafint on number to get in. Augustar James Carr, go hardest, the Tarna Lasha, Eleru, Goel Mienach, on Heinig Homa. Ja, agus tá haín sé sin léim roií nuair hasise de macht go máiste go tréáil gur beachtar réad agus níl tú macht leis an fern céanna gcóí agus tá sé sin táachta go bhréin. Se chun Kev McCarthy-inis, Johnny Vahan Dierig, Teachsús leis Clifford, and Rashke and on doing Luke Shoots on Ona. Trascally Tommy Walsh, Aiden O'Shea, Nacht, Ed Devil, Yasta Hudson, agus tá Lero Butcher, Nashika, agus Shelley Mayo, Ross Van Bark, is Shelley Nakade, Matthew Rowan, Ehain, agus O'Shea, and a Mahig, Satarnala, Traston Zagri Durkin, Nish and Kinnicat to Tast Island, so block on the sky, get Paul Murphy. A mesh of the course of the national Shinner Hool. Agus sin an roll agad Paul Murphy, Peter na Kimi drove worse than Immerte, a chashe vicious so sanachid ruddy and son and off. Tom Slowfech, Richt Lorne, the Hoode, Egan Blahe, Dishno and Dahe, Stephen O'Brien, Fer Lesh and Cool of Maho, Keith Higgins, Ahood, Sam Gotalov, Agus Ta Fergal Kelly, when a Vachta Vienna Vershanish, Ach Beshan Chancellor Dirk and Fadeshaw Mo Paul Murphy. Ja, gedeel ar fad ó Paul Murphy agus sár chosint anachid blacáil dianta ge Kerry an óbh Kimi an son Keith Higgins a chur stop le Stephen O'Brien bhí sé déirigh macht leis stigda agus carta buíos tóla a jo sé an sábhríonn. Se Lee Keegan. Ach, níl éonhars féin spéir go bhfuidir ó Holloway déirning ó James Horn cé raibh cum ar Horn ar de bhíonna na raibh sé chuiristeach na amach an taspáta sa chéad le. Agus tá sé gimmer go dúil ar fad ach tá cúpla seans ar chúl náfir tócaá. Ja, deis na scórála bhí mar a féchan ón dáthéh ag lehamar na statisticí agus golóir scór na chuir stré ón dáthéh ach creúntas na cúlathe brútíomhar agus Kimi fearile tachtasteach an isis Mark Griffin de Kerry. Nes tá Mark Griffin an sanach tá siad sá Jack Barry agus Aidan O'Shea dulta an rua in na chéile ag Gartan son. Kevin McCarthy tá fágad na parke, Mark Griffin istig. Agus búirte clíhánach le dónú bhahanna láthir na huairde. Is tá go dtí Peter Keane gur tréimh sé cinúnach é seo agus is tá gúir sé dtíar better dúiseacht a bhaint as chéiríonn sa leis an nathrúsan. Ja, agus simúil gur thug sé isteach Mark Griffin cúlaí de Kevin McCarthy imrín. Bhí gimmert na tusa agus carta buí ón dáthéh níl Aidan O'Shea ó háasta. Se sin cehar ag muor cháirtaí buí trúr cíiríoch. Búirte fada ag Rob Henley. Tóca go halaíonn tar fada ag Aidan O'Shea. Tá fersánis a chur héin an úl. Tá sé den doch gnuach tartaí peintan sa. Leabhlacáil diantar na méid sin ach tá cic chuid beidir stahadán. Níl an chréanacht an measta dostathe an cinnicatí anmh láirdach. Ja, agus chnicimar sa chéad le Stephen O'Brien an bád a fuair sé nuair a bhí sé san ionad ceann céanach féach ar son de gháil. Scill na úntacha fisce gan Aidan O'Shea nómh san éir na passanna ach anna chosintó chéirí nuair a ghainse isteach sa stáid an báta son ó Graham O'Sullivan chud i cheartúirta. Well, tá lucht a cháinte seo agus tá siad ann ciúnithe go maith an versa le na hespáanta sí le roinnt seachtaí an nuas. Tá nulis scillige agus tá siad gur a bhaim tránhóna agus le cúpla seachtain mar a dúirt
Nish Henley taka inis. Seo ceann na chaise de gáil mar seo tréimhse don sco an uachtar acu. Tá trí féinte fachta hena hennig sa tarna le. Agus dhá féinte de bhearna ann. Cóir na gaotha aige. Agus ganaon deir bud isteach aige agus tá sé tamáinte yes. Ja, agus sin é an focail tamáinte níoch sé rómhan íach an éair an slíomhil sé an chad san hamáin sé an chad agus drocheann ó bhío. Nish, Tom O'Sullivan on Gickamach Garrett. Kerry Togant. Jason Foley and Sunsach Lushertson. Shefkadonik Jason Stachenson. Ag lehanú dagan ach seach an clí taken agus tá láb an uachtar scon scan again Mayo Turkin inis farma sa tarna le mar bhíad an rálim with son ag lehama with College to get Foley Neelerson right tower but isteach agus darty agus an réis tá an acíd seo a chrániad le blianta which she fishkin to reach again. Yeah, Darren Corner is cadún toch Turkin the Taman chun keen past das stachach Kaished na deisina son ógan dar a leid cuidecha. Nish version Peter Crowley Dinige Sardinas mó taihige Kerry Bishop through the Dirigan Tassavint as a cluhe fact Tamelin Bega Ignichanish chun Cusi chur in a garta reached Stachely Jack Barry and Narta Hood Keen, Jason Doherty, Fosa Kimod Lesh, Clifford, James O'Donoghue, Achshe Gavin Crowley, of Will Cool Fachtige, Hannah Heinig, Agus and Count Courage Daston, Slap for the Mamma Fainter. Ja, Choimerton son o Jose Kerry, Agus Simul near Avena Cosasta Turtfui, Stocha Point and our ever fall, Ranader Vider Feinach, Agus Gavin Crowley, Siderek, Darren the Glushachta. Nish sin ráfeint as a chéile ge Kerry agus sa tréimhse daine mu sa tréis leama ina raibh Mayo in uachtar ní leanás na hebh son nach ar chláir a scóir níl acu 8 pointe sa bhreise Kerry ach tá James Carr a crothú go maithóibh mas féad lethe an fel a láthair Keegan Matthew Ruan inis Durkin, but Ishalaga, but to get Dermot O'Connor agus Kevin McLaughlin, Hugh Galore agus leave den Durma edan Gibitsud a chahach a tut kinluchte. Ja, well a tacht stachadín so Kevin McLaughlin nótál her fad an slíví sé gimmertach. Anna fachta strach or stachaga Tom Sullivan. Kelson shortest stachach a reist vi fair. Sicherno gestig. Shortest get Dermot O'Connor ach is doch geschans elle atá leiter. Snead Gdirach Kerry in ish Anna Chossant o Kaisha $1 an unsini smó numach in Rory if nach Shirako. Clifford. Sean O'Shea agus tá Farron Dev Hole. Tá sé Bractige, James O'Donoghue. Keith Higgins, idir agus an cool. Búirte Sheeran sa. Mark Griffin sa glúiseacht sa. Ach tá sé dá demáinteach, tréir chéile. Durkin Kaisha Vekura amach Stephen O'Brien galore Kush Kavan a Geshud ach put leis an réiteúir nar héite an adó grimishin. Ja, vi Graham Gary Ganzi is toch agus Norien in tuition. Is Kalisha ach ní dólam bhfuil gáile cartan sovrian ach ní leon dót agus címír an sun Paul Géni me sé siúda tachtastach. Well, ní cuir thuúris go tá Peter Keane tam siúráilta gafa súsan san isteach I meast na bhearionad. O'Shea ag an chúlamach. An ein deachcht geile sin agus bhí sa caint an deas a bhaint deas aiseirí bhío seanscuil sé déanta ge Kerry le 3 faointe sa chéile. Méid sin ráite, se chun Matthew Ruan. Ross isteach an sa, Graham Sullivan. Fnach Glandal agus tá patún dianta sa Ruan inis Cash and Border out to agus ein nada here mar a inche Trolley
Matthew Ruan, oh, Hollar na park is there. Ja, drochas en doch Kerry en Boutus en Kimi rinnes son sig loosjocht. Malach Jornu Carrer en Sagas, Launig Matthew Ruan is tachs is baas. Nier have een chance necher get Jack Barry stad en Boutus on. Vi farrella lashtig da, eid no sheach. Nier have een chotter en chossen son, ook an ik haar doort die Kerry out. Everyone. Agus Ruan in eru dus de tusse kunne say Ianov. And the Keown Goffin get Jack Barry. Nish Marshin. Point of on your Easton. Taka get home on of her Fathom Coulson the Vio. James O'Donoghue. Stachadro Stephen O'Brien. Agus a race Chris Barrett and son. Agus Lord of Bound by Tom Carter. Agus yn lawr un o Mohigan Ray Tower. Agus fer Fiel o fod yn thys dy sin. Dyn nhw'n yn grw o fwy crefn hyn fe flin ys fe y chwafil ys y sied o fwy o. Ja, gaan ver so, had je gewoon magen zei taman gaan keen. Ga ser ki gan hachtig boot again is le right no met no agus vi sé sin our team player holen. Agus dyn fi'n siarad mon roer, ni fi'n siarad na cholog hasad, fi'n siarad islech yn talwn. A kun sé anna gúlan een chos an tóir a bur glec le darfa chuirteach. Ja, dakar is stad an loos am nachtahaun agus sin am cúgiú nún séú ceanna ba an cúgiú ceanna isige seán ó sé fachtige ó sér kickanna an dí mórnar tí tachtasteach ó Gabriel. Ní mar a caiinte na grínocht bhí tastáil am asta dosathe, sé seo an buchail chané sinna chur fáildóibh. Búte ge Poland ach Stephen O'Brien a leagach an talún. Sé ceart go O'Brien a bheith níos a cháir é sin son. Mar sin Andy mór an tachtasteach an áid Darren Cohen. Fer bhí chóhúntaach an son cúpla binain. Mar láta sé agus é chó aclaí finte an cúpla céanar a bhí cúpla binain a bhí sé dochlaít agus do háirithe. Nis tá sprucastig a gan Mayo. Snéige díirech é agus más féad le Andy mór an chadagáil ha sé anna fá I mun sellve tugann sé imróí eile isteach san immert agus cíimiid an bhfuil sé sásta níos beidir caidna chiáil isteach ná róidir suas go dísa. Sé Peter Crowley atá treis Andy mór na hógant. Sé slasa a dréibh hail an barc. Cuinnig an tríomh déarnach a dhimar Kerry sa barc a chrócaig. Níor thugad ar an taspátas chóir é cheannas a trí lehananta san nachtá sé fachta go mór. Búirtisteach Kevin McLaughlin níos siúda dí go rá go raibh dreim láimh a beire an sunir. Ach na cléisisin gros a táachtar an ghaileh a go mórtas an tar ochtar an bhinte me cearn bleach líos a tra an bhíon riime sin agus lechanstáir na gábhil sa seachtaí a gcuine bhí os an ahimmert. Tro leihananta de Kerry in áíre agus cé go bhfuil glúin óg ó mór de barc chuid bhaidíomh. Bheadh sé táchtach de Peter Keane, taspátas má áidán bhain sintin an sa potún an san mátá. Nis gan éine behaistig. Jason Doherty a dtíirigh dul isteach go mbeadh seans éig na chuinníróid de heilig an isteach. Durcan. Andy Morden, chan King di Ruan. Úpa go háling an san chan Graham O'Sullivan na chuirtá. A réist, Jason Doherty fácastig agus tá sé sin puirte go hálan ar fad. When we kindred the tastáil an captain á láthir. Ja, agus fáin everyone is doch sa chéad le viidir kickáil róthapig sa dara le níos mó fáináil éú go amachtóch inna go duine agus ní hé sin in chéad bót an sort kick san tóca é Diarmid O'Connor himman lepróige a hamáin trasna an trasnáin agus ní léon dót ach go bhfuil Mayo an uachtar inis. Se bhfuil tá lucht leanta Mayo a fnachtas lá le fada go móthadíist creibh ag nach a barc a chrócaig. Dúna creibh sathe an bheart go fóil beag. Cén nach an chlochas mó ar de baidirín. Óna dí a tíorgáil de Kerry híos fúin, Paul Ganey, Tommy Walsh. Beidir go bheith siúd a rácach, Cávis. Fastgaí James O'Donoghue agus tá san chuir dhéisige.
Nadir Amratu and Howle Don Gamedica Beshala Viobo. Beidir de Navach and Council Macht Harris and Drasna and James O'Donoghue a Hawk Green de Gnara Hito come up Beganin Boer and Son her Peter Keane. Agus Maradurish, Paul Ganey attacked the stack, Tommy Welch, Connie Charter Horta, Anna Vat, Tusa Bader Dimishe Aspeganin, May Hochtach the Kerry, Tommy Welch of her Nash, Dun Crave, Ach Paul Ganey macht the stack. Shambasht. Tana Pierdi Mora are door to Stachanam and Rotter. Zrachown Shahashinika Henley. Talking at Jack Barry, Chinocher Jack Barry, let me do it a Glahe. Shahon Ishkani. Het werd een kostentoord Velle, achter Harrison, het tunnel kon Schochers alleen te sterk, en werd dientige. Ja, Anna Kostenton son Harrison, nie Jorge Lava stak wie Paul Ganey fnachtles Boga Bader, yes nur Clay Rodnar Yinche agus Sidera, hook she nummer kassen gad. Anna Chohra Madle kicking the Sarah Gailte, Shachon Lee Keegan. It's Kedger Jack Barry, if you two Taruan, Homa, Keegan Mir for the Mohan Sahar, one of Mesha Kurmach. O'Shea, Bjorn the point to Mach again. Keegan. Reached Andy Moore in the other stick. It's not a good count hard to fast on the rose, and I'm Vince Boss on the Hevda. Count Nishel Runoche. Shin count not hard the car. Get to come and get Foley, Tasha put to get car. Nish Andy Moore. Pachter Mashigan O'Connor. Kush came just that deep. This marshal of Filcher County came out. Can then add Erkel Kelly Achta Feld Agus Lurik on slow. Ja, jasle me is kunt reached Nile and out akkurf she sticks a jaar no der Currach Loveless Nilissigum of in near Nara Animer to Foley Rimishson. Pega Hammer to Gena Hedden Darling Shim Soche Nish Marshin Kain Mayo and tax on the end of Listen Shellevin saw Agus Tasha Pulte Tana coalition Pulte Ravo der Leeds of Fell Ravo to Nutris the come on Agus Ruddy Pilger a Glahi Mora Pinchet Kinunach Agus Begdi Ma Carter Vio Nor Tugach Kikerike Gur Heinigan Cooley Idri Agus Painter Mark Griffin Drochon the Gashod Tag Klein Dochtgen Vio Shelev Suchlasha McLaughlin Chauffeur Mahanish Dochona Forsound in the Vahig Order Hege Poland Agus Ta Turkenishtig Agus Ta Shestaka Talon the Harlickson last Mohan Garno well which Roger Kikerike show kicks here We said Evan Mowbray and Nilendo Dakarev Kalisha on Bekimi Carter Peter Crowley Takiri to blow it Tasha the dirt blood, agus few on her hashed attack the mach and made Brew Gur Orha on the Cadna Machter Stray. We all high Gleru Gumashanish let then Omati in the West. Agus is stuff every in her Lee. Co-score on Tanya Kerry. Sean Count head on. Keemid and son James Carr, Peter Crowley. The Ravi Sharon Donovan Rev Serkik Ni Dolum says Donovan Kinney Carter and he read more on a guest and son. Pearson Maraha ta Carter Big showed after on the foreign co score and saw Agus on Dramo get Kiri Kegel could have went to Mach. Nish Martian thought Sealer her ta Tahiko a Buchtent Clay Canish Barker Roking after 8 no shaves around Agus Tag Jamaica and Lorna Park at Donny Van Agus and Sheo Fardiog again Moyo Shannon Slug and out. Jet the Gadaska Jimmy O'Connor Beckett Slow Glora Tosh it Gaffach and Tossig on turn the point to Nacha right now they get Jimmy O'Connor. Ja, agus Shannon Kushkovil Shemar Captain he Gleru Hinnerach and son ach ed no she le den Omati no so reached and son that is a Kulach and Narta get team for Lara Hurt agus a Crow fighting at the Kerry. Tom Bajor the Crow fighting at the Paul Murphy on the George Trish kicks there the Hurta Ach ta Kerry agus Ishka Hogner board for in the park on the taftastach Colin Boyle could it just show pure pressure favor your be sure all to the sun for the taft of Ilunta Rania Matia Gadolga count skribe it's a vasach le father on law I should be gone no that kind better LHN
ach an láthir na huaire tá géarráige Kerry le gréimeáide an chósaí bouta seileibh a chur le chéile pasna a bheith crín Graham O'Sullivan. Glúiseacht leistigh ige géanaí ach Jack Barry chur a bheith bhrúga McLaughlin a réist an chumar ná feidir sé bhfuil éingistigh go bhhéadach sé pasach an na ró an mórdíireach ige Crowley. Stechan sa Gavin Crowley and Trussa a réist cosint Shreyan David O'Connor tá spátas a thuirt again gapta in sa tarnile Andy Morton leis gafa siar agus mar general an quarterback a hénig Aidan O'Shea. Seachún in ishe tá Barnab in de bach ige Poland tá takeíocht a tastáil chur fáil ige Keegan Count Truig buite ige Paul Murphy and son tá sin a chugad arag. Ja, sár chosint an dá heh Keith Higgins an bótas son nó tálar fádach an son Paul Murphy a rís a gahaf héin ar an dalah agus é chó cróga gur fear beag ach begin chéad scór eile anna chinúach an is stólam hénig. Buirteisteach sa Gearra Machanson léite go díalig an Shannon Keith Higgins ó Hannon dúir de báin go dtíad a bhaca saoil Andy Morton a feheh a chur crut immert Mayo trastan sa a rís bertan sa Kerry treis tethe siar agus fachta ge Ruan. Diarmid O'Connor ein feint a bháin sinna bhfuil anach tá an chumar Mayo bud siad lán go barad a bhanéin agus tá O'Connor tite beagán garid. Tá dearag le Kerry ach aidir sa hasiad peintach an deirig nó beidir gá feint atá seans fósan Daniel McLeod in ish. Ja, Kerry a trecha, ní léon dát na le, ní léon a takeúin sa. Stephen O'Brien, seo fear go bhfuil inan agus Cainrí Mahon. Buirte lena Yasog ige, trasta go dtí Paul Gainey. James O'Donoghue an bheirt a bheith frisáilte. Jab le déanamh ige Keith Higgins. Sean O'Shea inis. Slí dianta ige bhfuil in numach go puinte tá Jack Barry ar an déobh sa. David Clifford is fada ó bhí sé chá ciúin i barca chrócaig. Chosint Mayo, Chown, Díagaseach, Díhalach, Trastan Tugadí, Diarmid O'Connor agus bhí sa caintear Jack Barry bheith éalaithe an cín. Bocaisteach agus sin anna feinte agus tásaige díagrah gáis. Bhí sé sin chó táchtach dúrcamach an chéad scór eile táchtach agus de chéirí de chimád fósach le agus anna creidúnta Jack Barry is doch a lá cruig again over mar dálaid nó séach. Diarmid O'Connor ón gumann céanna na gael isteach go dtí a chófartaí lár na park agus anna faointe ar chitó. Se an bheirt lár park ar féin ucam a hashtag Evan Regan and not James Carr. The Carr aus agus in áire sé siúta bhí geann na tlua san na sé ríad a bhío sa chéad dainm na cúineam díag sa tarna le. Nis mar sin. Beg tora in Ufagan. Diarmid O'Connor. An taí bhechaige for a bhúr de lead na bhío I barca chrócaig. Beidir go seaach sé fós leotha. Óige Kerry cé go bhfuil rointas na sean lead na take isteach an isis. Ach chutha idir gá cheann na mea. Dóthacht ige Kerry héna héine go ige Mayo. Agus sána spúg sa chóra go láthair na huaire. Diarmid O'Connor. Rís ní léon dewisteach ar Mark Griffin. Aidan O'Shea, bert nú trúr meoltaige. Anna Jackar na fellile bhaintá. Andy Morton inis. Aber spáisian sa tá bert na éanacht. Danica Shea Harrison. Lee Keegan in a haunta. Bhí gáile cosintí agus íon Stephen O'Brien an bheirt an trussan. Stechan sa agus bhí Chris Barrett in a stack. Níor a bhólaigh Diarmid O'Shea an son. Mála tú seileibh. David Clifford. Trusló go fada ge siúd. Fuilte os ciún Paddy Durcan go fada James O'Donoghue ge. Chos leann le hascón fersa. Ní has tó chuing I léimte stechan sa.
Harrison brú cuat aige agus íochail chur Kerry dul siar. Jack Barry teachta ríist. Beg éon bhatún is cinúnach agus é do gánaíocht I Graham O'Sullivan túirt fé scór agus annach bháil fad aige Henley son. Ja, Henley gimmer go maith nómh cá mé rách na cúlhán dá heh bhríon anna chosint an tuige Seán O'Shea níos luathe rimis Chris Barrett amach ach muoch man ar a hasise de mún cosanta. Go díal ar fad, go díal ar fad. Well, anna chorm fad mar chórach an chud is fearr an immert nó den telefach go háir aige Mayo sa tarna le ach tá siad chorm an fed le láir scór na eile na chnósach rimhéire na himmaran sa. Trasta go dtí roháin a chúl san an áíre an scór tácht sa tarna le óibh Dorcan lechaoine bheige scoile fé facht aige Morgan Peter Crowley anna dhechar an spásachát ó Peter Crowley. Well, is ceall leachlathe fitheile é seo. Keegan an trosa, nis Dorcan. Bhí lechaoine bheige níos túisce, titig son gaiad agus tá dis an sá! Diarmaid O'Connor! An chiadfatún aige Shane Ryan Maynard tan hóna. Cool eile de Mayo! Ja, agus sé seán fearr sa dara le go hána a sé déanamh an díal ar fad. Bhí leabhlach ála stólam hénig an bhóta san rud a chur Shane Ryan dá bhuiile go gáinín cíimiad an sa ní raibh na é ach nuair a chuir sé isteach. Botún é sin ó Shane Ryan catú mahantuach an tacht. Catú dorna chur leis ach séúnta Diarmaid O'Connor anna chróga agus anna chríoch ar fad agus é tílte ag Mayo. Creilint óntaach anis fáice chróca goin. Strap pelle Allianz le buachtant. Mayo agus iad a techt. Go rábach anis tá an tarna le. Pelle go bhain le an dahat neomad nó trocha cúig neomad pelle star immerthe. Go dtí seo am líanacha. Taíge Morn. An mar a kicks choma. Paul Murphy chur a fé bhrúige. Ach tá an kicks brate. Ja, ach luas craibh an sábhrí a níl an barna chomór a héidir chluhí strath agus chluhí craibh agus a sé sin le fiscint an luas díomhar ach fér a trecha go gáinín sin an cúis bhfuil Gavin O'Brien a teachtasteach níor a bhéon droch le Gavin Crowley ach cosa fiseálta níos agus cúig nómatí le macht. Ní raibh ná éige Gavin Crowley héna héan Diarmaid O'Connor aber níl a fersar o'i chríanna hálófag bhfuil teann le fad an lá ach locht leanta Mayo anis a díanamh a gionnhéin ar san na cúise ach a meisiad a cilúra fé ceann duine nó mar sin níos ag an aimseir ach tá daoine an sa ar a Maracini a snú go méide go bheith an lá kicks buirteige Kerry tá siad báideach an Derek ach an áíre Mayo tuis Clifford, Seán O'Shea, fiú James O'Donoghue a chiúniú Fanatán ón an sa. Is coolhead and Scott Hedevry, Nahedi, Chris Barrett, Harrison, Higgins, Dorcan, Keegan, Vahan, Pa Boilistigan ish. Cosantori den Scott Rudaha Lere, Christochas Natusa his more, a V Cora Tastal, Neil Killian O'Connor or Gimmerton of a Jahar, Diarmaid, no taller fad, Agus Farrell in ish Takistak Kieran Tracy dot. Shadirach, Martian Evan Regan Nash Takistak, Agus. Three nómat an ish, agus pe méid a curfar leis. Níl siad a bhadúig. Mayo. Statistici dalam a hastainio de deglathe canis a barca chrócaig cailteá ó gáhíle sa héan, seachcín de chluí canis agus trícín de chluí canis strathe. Beidir gur portail bheith tánhóna. Seachan Lee Keegan. Tá na fir le taí ar a barcan isiacha. Chun na neomad I darnacha a bheilt agus a sciile an haine sin I gluthe an leinúh gandát. Seachan Boyle. Trast an tugad I Dorcan agus pass trast a geisiú de Joe Moore nach tá sé garamach go deasan son I get Peter Crowley. An a chrógó Crowley an bótas an bhríon bhí sé teach trasna ar Andy Moore gandát fearr lád ar fisiciúil ach
Chimache a húlar an gaid agus ha sé chótáchtach de Kerry inis gloiseach chun cín a bheith cróga gan a bheith site sé rómhór. Má chalann tú gargad calúnt le 5 faointe seachas 3 faointe nó 8 faointe tá sé fear a chaamh chun cín. Ní dólim go meisiid go mé gin leis gur a dul chun cín ach tá Mayo a déanamh an íhne chun cin tú ná éis chun cín roiada nó á happa ach se chun seán á séanis. Mór an an pelle immer gan versa ó Donoghue a ríist isteach leis de gramathe cruig tapig Diarmuid O'Connor buirte féhrú aige nadidir a bheith sin a bhí gceist Paul Geaney an líróide prabhar timpeall na háite buirte aige Jason Foley íireacht ar féintin sa agus tá sé sin a bhfuil chur a háiriste dras ná an tá go déon hain aige Paul Geaney. Ja, son an áchtach a ríist. Ach an caid ard son isteach ó Diarmuid O'Connor sin é a chráig an deis agus is dá caiid Kerry dul sa tans beáín inis. Agus an alt son a ríist a bhrion James O'Donoghue snéhíon na curisteachar. Well an fearbocht sa bhíon a ghúla leis a chuir bhfuil bhí taman de bhlianta hin ach Mayo inis Brendan Harrison amach go dtí Lee Keegan. Fós Mayo tá sé sa bhuilecha a bheith únsaach agus dtíreacht daoine níos go gartabh éí a dhéanamh a bheith ró úil bhíonach buairt isteach an sa agus dianta ar os a fad agus Shane Ryan anna ghaisce mar chuúil báirde agus tosaí sa bhlachart. Ja, tá hí aige Shane Ryan is tócha imríonn sé mar lán tosíad a chuman an rábhór agus é anna bhas an air. Seo chun Griffin inis de Kerry. nó sé a dtíir aige siúd a chur dá bhaile agus lecha chun talún aige nó sé tá chóirt a buí níos mar sin chur déanach an sa tá an taxin a dhéanamh aige Fergal Kelly agus tá déanainte aige nó sé. Tá sé déanaar is tuilm go dhéon sé rud amneach béidir ach tá an fersa treis gasci dhéanamh ar ein cléad a bhío. Ja, sarfa hémar a géad nó sé bhí sé sin amadach a stochar ní mar cíimiad an sa. Ar éag leis a gluthe agus Kerry ar an únsaí a rás isteach an tón chúil sára go ailtá sé ceamsa aige Colin Boyle Rob Henley dhéann sé batúna barca chrócaí glábhíon a hin tá sé chúitimh na Mayo son. Ja, agus anna hóca leis anna achtas bhí sin go déal ar fada gan a bhleith clia nuair nach ra bhéon eile mar comádáibh ach an son an sábháil hásaige Clifford go chearcamach ránsaach puntach an líonach sin sábháil den scá agus anna freidúnta Colin Boyle a bhí istí chun taú leis. Dáin din de bhachta bhar lecht na imre tá sé decadéine bhainteach tá Mayo tá spátas den scá a thuút lán de fashion lán de dhiagris lán de bhainín sa tarna leis seo ní sé hart go fóil ach maithaigh muinte chiaí go me tá saoil fólach an éing seachas ceaschéirí fehamnú go mhaigh Mayo rud aigeanteach. Fergal Boland ceann áir eile níos Diarmuid O'Connor tá sé febrúin sa tóca aige Shane Ryan déanta ar osaige seachas béidir an cúl is it éigen ha éon batún déanta tróna gan versa. Ja, ein tíim le a bhíon agus tá sé fálam ní sé gimmart seachna níag seachna sa bháda, ní imríonn sé dá chumanán sa tá le maimar aige. Leis nuacht agus 10 second is na cheanúmatí an cúteamh corta a rás chan cín tá Mark Griffin. Lasmod an ína cúig beidir stad. Me Kerry sásta dul le pointí a meite a dína cúlach a brú. Brú chuir cheán ó sé, seochan inis seansacha David Clifford há sé siút sásta cúlína hógant agus an bhearna iad a go ceann aige. Ja, chá nómad fósa cóhríon agus cá siad brúsúas inis rud a há siad a déanamh ní nach fearmháin ar go Jason Foley a chana chuirúnt bhí dhéon sé nótálan son Clifford. Nis an kick is táchtaí an kick amach is táchtaí tróna. Go chéine ó Kerry agus fear ághaidige. Caig Henley dearing dul fada. Éad nó sé ar a dheimhlíne an nóir den ótha brise táchtach buirteige Diarmuid O'Connor seoltaisteach í Andy Moran buirteige Moran agus seo ceann táchtach níos tá fear leistigh an é seo an dlímálaigh de Mayo Kieran Tracy fear náfan éana henne fan fad na tíre ach de chinnimh sé ceann
agus tá taxe dianta. Sarcreach ige Tracy ach dascar sé sin ar fadón kick amach bhuaig an farsan a rís déarmar ó Hannah an brise chad das isteach agus annachreach ige Tracy agus ní das é seo iscin tanéis frostrachas is tócha ar I mórí Kerry ach Sean O'Shea agus Keegan Níag, neadla bé Keegan a hána héach Paddy Durcan agus tá Luther létar captain is seán agus nadidir an Kerry ar frostrachas gan dáteach well, siarad a fiscégan ag dearad claí an South Park a chruach le tam de bíanta Harrison a lára néana chomá ach bhfuil méid ar háisteach na stairid sa is fada an tachra ag Mayo sa bhásach is móch le caniscaid go James Horton mar bhainisteoirin sa I guess na himimeóirí ar fáirt na himire ach a bhfuil lá tacha a dáin agus an slí ina críocht ag Tracy sin bheith fá tóca leis. Ja, het is toch al hoeske der wefad en toren gewil sé tieltig Mayo. Is toch een oriechen toe share en wacht as wie ko. Drug hespante sigen of lekli agus an gala wacht. Well, Jim do Connor a chart by tá sé siúd leis chuda an Bart mar sin an tarna carta by Bertrand on the park chuda amach again right toward. Ach tá atmosfér duchsete barca fóca go láthir na huide agus beise níos a bhar fós a bhanig an slua sa testán sin ceisteilig an dát agus well Shane Ryan ní mórna go méid a chamóhan sanir agus tá na chinnúmtaí caite James Horn ar a daibh líne an adóg dhénig a bhfuil séite tá an deire take leis an norta tá Mayo tris an sa a bhuachtain don tarna bouta díag agus do dhéanaidir go hóntaach ar fada sa tarna leantas bátas a bhí gostrite na riire dáin a do bhóta hain agus tá díomadu Conor go mar leach. Nuair a bhí sé tastáil an cinneach thug sé an cinneach son sin é chús a has sé na captéin a bhíon an dá faointe daimsigh sé bhí sé cróga bhí sé crín agus gandát an páda chomáil in a chorn. Ní bheith Kerry ró bhór na cégur chailse é seo fálamó sé dhuaig más ige Peter Keane pótaí is fear kick sa tón ach é tílte go maige Mayo bhí sé teachta bhíon bhí fearn másá ag Mayo inis agus Cillian O'Connor fós le teachtarnéis agus an bótílte go. Well, bheith na deora le chutíomh sa tránhóna agus beisitíanach a teachta bhaile a háú féim leosa is táilin go méid muoileartha a teachta bhaile tránhóna Club go clúis ar loch leanta Mayo agus ar na himimeóirí agus an rud a smó a hasóg James Horan bíadach an deidig le hama chuidir chan ébre agus an taspáta san sa tarna le buheachar é lochtú. Buheachar é lochta is doch dar idir an stíl begáín, Bíidir níos únsa hí ar chlí sa dar